Kardom, birta pangjang along pen neli Samira Singh Jainti Katharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi United Liberation Army thihek pen kula heli kyot asong atum aphu kiar arideng kachingnang. Kula asong along sikdang tungjang, arak ejang lapen DP kronjang atum aphu kiar along kachingnang. Kula asong along mephu DP kronjang, kongchunbang sikdang tungjang lapen Finance General Secretary arak tungjang atum aphu kiar arideng chingnangchek. Kachingnangchek atum along arideng along pen heli amu tangka kehang alo, seal heli .2.2 pistol heihui aphu kiar atum cheparideng.